بينج بيتغيل هول تشاسيول شغالح بين شين تغيل هيت شدول كانت خمرزايف شم خانت أبين الخان بنا تنان ستويتس شيفين كانت كديرف أحمد سرخش بولك يحكرينا الحال خودين دح يدر يو يتنانانس شينا وسترتان حاسد عشليز نيتس خوين كرح سكنت اي انفورماتي ستينجر يالير خوشياتسو كورتنيك سكنت موكش ميرش شين صاحبو سكتر ديل ريس خليل شون الانانس كافكاسكي اوزيل اجنتاليه كردوق دخن شين ريدينا واتساب ماسنجر يخول اورت ديحنير خمرزايف شمخانان ستويتس بينج بيت غيل خلش دي نحدون كانتير كوستا قوتشيك ميخكيوغل قوتشونغ دقاتش حارشين اوديو ال تحو كيرل انفورماتي يالير نانس شيكانت كديرف احمد بولك ديق احلاتوشو كيرل تشير مقدينوش تيق ديل جولت تاتخيترشتين تبويتر والشوال Үрсечен тылымын комитет одабюх нохчечур вахарху Илаев амхат мерш векна Харькович Октябрьскан кошт қилу үрсечу экстрадиция алшонс леценчур. Украинан парламент бар депутату адвокат Ангелин Ивана Чуделч дихарн жоптела қилу. Тейочхина сарх барсах телч үрен барсах далыц шавиях чусмер дасвалар дехкенсун. Үрсечено Илаев бехкевешву нохчечух пристакверн. Тюн адвокат чадо изулам деш из республики Цахилабухш. Тайзер испей шоуз редиолч Расталин Иосиф Каммах Кадакарн Үрсечено гечтердехна нохчшкел дахетина республикан кюгал хочу Кадыра Францан. Нохчи қоман бехбоч депортация енхилер билгал доқш Үрсечен урхалок $10 техна яздина Кадыровс ВКонтактерч шепиенте. Отсюхан хошарахсан юха не алтқайқинцу Сталин. Ас юха бог не алтхулд Сталин Иосиф. Нохчи қоман тех ницбарн язду Кадыровс. Делах нахан гергах Сталинц ше мостал добахах нохчи кюгал хочу депортация безн барм штатеттина стигал қиқбет и толждение. Цудин дабелер тюнда Кадыров Ахмад.